Ruzar toiyari. Imandar musulman, ruzar toiyari goró. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Allaye fóros goijjé Romzanor ruzare. Bosór fette ekkán mac, kodor goróre. Hé macór dam faiba Allar hátottún. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Ze ruza rakíbo hálal hamani loi, tar guná bodoli dibo sóabor gaththí loi. Dinot ruza, raitot nomás tui foríbi. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Telawot goró ar bec zikír goró. Háyat tákite jonnot hamailó. Burá bambare cébota tui goríbi. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Sódka háirat gorí gorí ahérot hamó. Den goijjá, bang goijjá, ar gorifor hóbor lo. Ruzadar ólore tui issari gorábi. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Duniyai cúçi do Romzan ek macot. Allaye borkot dibo hamai ar górot. Háyattan fúrai gile tui buzíbi. Romzan aite nái deri, bosóror kúci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráttu kobbi ibá sairé keén laiggé, onorá nisor komentor mazé zanaiba. Onoráttu zodi ore zennó niki añárar madori zuban, zennó niki Rohingya language Hanifi script asé, onoráttu zodi ore ibá foitto mone hoó de óile, aññí eggúa onorár screen ot nombor di, onorá nombor ibár loi contact gorí ore onorá añárar zennó madori zuban Rohingya language Hanifi script ibá fori faribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.